Ya, Usni kayaknya GT nih. Dikawal sama pawang Agus. GT kayaknya nih. Iya, tarik Mas. Ya, pemain becut. Kira-kira berapa meter lagi? Nih. 70. Udah nampak apa belum ikannya ya? Minta dia tarik, buka nih, buka lagi ya. Jangan dipaksa nih, jangan dipaksa. Iya. Cakep. Iya. Udah mulai dia ya, gigit-gigit ya. Pakai sawok, Bang? Ya, Bang. Wih. Wih, enggak nih video nih, Bang. Ah, wih, mantap. Pelan-pelan nih, nyambang. Wih, mantap. Iya. Sih. Oh, angkat lagi nih dikit nih. Oke, biar nampak Pak Agusnya mana Pak Agusnya nih. Mantap. Bentar nih. Wih, keren. Angkat lagi nih. Coba nih. Wih, berapa kira-kira nih Pak Agus? 4 kilo ada ya, 4 kilo ada ya. Wih, mantap. Nih, pegang gini coba nih. Pegang dulu, mancing mania bilang nih. Iya, mantap. Oke, deal ya. Oke ya. Oke. Pantesan Bang dari Bang nggak semangat Bang, kita ada nenek dia belum naik Bang. Rupanya rambu Bang Gitu Bang